Es kuv twb ua ib plag. Kuv rau tsis muaj npau xwb. Pom los koj ntsia no, koj tus txiv qab, fab. Npam fab nqaij qab li lawm, tsis muaj npau diam. Mov mas ntsis kub hnyiab tsawv. Nqaij qab. Saib peb tshav. Noj điện thoại tsis noj mov. Tiam 21 noj mov ntxuav điện thoại xwb. Noj mov tua diav xwb thiaj li điện thoại. Noj los? Saib peb tsam tus. Tsib tus. Ib los tseem xav mus lawm peb xya tus. Tau, peb noj mov.